business development. However, no matter how far we have progressed, one fact of life remains that there are always risks in everything we do and everything we own. Professionals are needed by the industries to ensure the safety of their newfound assets, manage risks from external factors, and make strategic decisions despite the unforeseen future. This has prompted us, the Faculty of Science, Mahidol University, to found the Actuarial Science program 11 years ago in 2009. We offer the first degree program in Thailand that specializes in education and training of the personnel for the actuary profession. Our graduates are equipped with strong mathematical and statistical skills, as well as deep understanding of business management, and have been in high demand from the industry. The program is growing strong by the numbers of students. We currently have approximately 300 enrolled students. We have celebrated 7 batches of graduates, supplying more than 300 professionals to the workforce. And certainly, many of our graduates have been recognized in their fields. 2 of the alumni have attained a fellowship status, the highest level of qualification attainable as an actuary. The program has also maintained strong ties with the industry. Each year, our students receive scholarships from numerous various financial and insurance institutions. Last year, 100% of our students graduated with the internship experiences, and 91% found employment within the first 6 months of their graduation. It is with immense pleasure that our program is recognized by an international institution of professional actuaries, this making it the first and the only international program of study in actuarial science in Thailand that has received such a recognition. I now would like to invite the Deputy Minister of Education, Honorable Kunjin Kalaya Sompanit, and the Acting President of Mahidol University, Professor Dr. Banchong Haisawariya, to give welcoming remarks to our honorable guests from the Institute and other prestigious organizations who have joined us in this momentous ceremony. Thank you, Associate Professor Sitivat. Now we would like to invite Dr. Kunjin Kalaya Sompanit, Deputy Minister of Education, to deliver a speech of welcome. Please, Your Honor. Distinguished representative of the Institute and Faculty of Actuaries, Professor Dr. Banchong Haisawariya, Acting President of Mahidol University, distinguished faculty, staff, students, ladies and gentlemen. It is an honor and a pleasure for me to be with you all at this Accreditation award ceremony. Fondly, I remember I presided over the press conference held at the Ministry of Science and Technology when I was a minister to launch this program of study. I'm most happy, therefore, to see the certification of the curriculum for degree
actual science at the Mahidol University by most prestigious institute and faculty of Actuary of the Great Britain. This is a proud occasion. This is a recognition of the successful development and upgrading actual program and the teaching quality at the university to international level. Also, every year the program will be upgraded with the institute and faculty of actuaries. I am especially happy to learn that coding has been added. The Thai Ministry of Education has also just started unplugged coding for primary school in Thailand. We also recognize the benefit it brings. It teaches our kids to think logically, to plan systematically, to see the whole process, to analyze and decide rationally based on facts. Skill is essential to learn, work, increasingly digitization, and even everyday life. I would like to take this opportunity to thank Mahidol Institute and faculty of the Actuary for their dedication and assistance, and to congratulate the Mahidol University on this great achievement. May I also wish you both great success for the future. Thank you very much. Thank you very much, คุณหญิงกัลยา สุพรพานิช Now I would like to ask Professor Dr. Banchong Bhai Samriya, President of Mahidol University, to deliver a welcome speech. Please, Your Honor. หมายถึง B หมายถึง M ไม่มีไมค์อ๋อ Honored guests, ladies and gentlemen, เขามาไม่ I am very pleased to be here today for the accreditation by the Institute and Faculty of Actuaries for our Actuarial Science program. I would like to extend a special welcome to the Deputy Minister of Education, Kun Hing Kalaya Sophon-Panit, and our guest delegates from the Institute and Faculty of Actuaries. It is a mission of Mahidol University to excel for the betterment of Thai society and the benefits of mankind. We strive for societal impact by excellence in research, innovation, and teaching. We believe that true wisdom is when one combines past knowledge and experiences and refines that for a better purpose. Our philosophy on education is to focus on the learners, equipping them with the skills necessary for the 21st century and for the best they could achieve. As a consequence of the current wave of globalization, it is undeniable that our graduates are not only a member of a community or a nation, but rather citizens of the world. In this regard, internationalization has become an important aspect of Mahidol University. As such, this is a very special occasion for us at Mahidol University for one of our programs to be recognized by the distinguished international institution. Thus, making our bachelor program in actuarial science the first and the only international program of study in Thailand that has received such a recognition. I would like to thank our honored guests for considering the qualification of our degree program. This is also not possible without the devotions of our faculties and colleagues for developing and strengthening this program into what it is today. I would like to thank all of you and congratulate every one of us for this accomplishment. Thank you.
Shiyani Kerpungan, Assistant Secretary, Office of Insurance Commission, General Supervisory Standard Development of to deliver a speech. Please, Your Honor. Deputy Minister of Education, Honorable Kun Hing Kalaya Sukhonpani, Professor Banjong Mahai Sabapiriya, Associate Professor Sithiwat Lasiri, the IFOA, TRAA, TGIA, SOAT, ladies and gentlemen. Good morning. First of all, I would like to deliver my appreciation to Mahidol University for inviting me to speak in this event. Congratulations again to Mahidol University and Faculty of Science for success in achieving certification from the leading professionals actor in the international actuarial world, the Institute and Faculty of Actuaries IFOA. Being here today was like a homecoming to me. Actually, like 20 years ago, I was a graduate student in the Faculty of Science of Mahidol University. Though I spent only half a semester in the program before I received the Royal Scholarship to continue my study in the actuarial science in the United States. Only a short period of time, I've learned a lot and I appreciate the quality of the program of this faculty. And I was informed that in 2009, Mahidol University set up the actuarial science program, and it took only less than 10 years before the accomplishment of accreditation certificate from the IFOA. There is no question that the actuarial curriculum has been strengthening regularly, and now it is par with the international standard. And as an ex-student, I am proud that Mahidol University now become a leader in the actuarial science program. And as the OIC, I am even prouder of Mahidol University to become a key institution in building actuaries for Thai insurance societies. We believe that your highly graduated will support the sustainable and ethical growth of our industry. Let me give you a brief story about the development of actuaries in Thailand. Before 2011, there was a field of qualified actuaries practicing in the Thai insurance industry. At that time, it was a huge challenge for OIC and the industry to introduce the risk-based capital framework because the framework would require a high quality of work from the actuaries. And thanks to the TRAA, TGIA, Society of Actuaries of Thailand, and the educational institutions, with your support, OIC successfully implemented the RBC framework, and the actuarial profession has become the top-ranked career for Thai students. And over the past years, the number of fellows in Thailand has grown significantly. Today, there are 70 fellow signing actuaries and more than 100 fellow actuaries working in Thai firms. However, compared to other jurisdictions, the number of qualified actuaries is still far below the others. So, the building more qualified actuaries must be ongoing. And the development of the Thai insurance industry must continue. OIC just launched regulation on the Own Risk and Solvency Assessment, or ORSA, in the beginning of this year. This regulation would require the integration of the business strategy, risk management, capital adequacy to be aligned together and will be monitored continuously. So actuaries will play an indispensable role in evaluating risk and take a role as the early warning system for the insurance company. Once they have found a high risk, they must raise it up and to recalculate if their capital position will be strong enough to bear the risk. And in addition, in the upcoming accounting standard, IFRS 17, the insurance contract, it will be tentatively effective in Thailand in 2023.
And this accounting standard will require the highest effort from the actuaries in the history. I just had a conversation with one of the life insurance, which is the leading life insurer in the world. They informed me that only one group of life insurance company, they use more than 200 actuaries full-time in preparing for the IFRS 17. So now you can imagine what I'm talking about. Thailand have just a couple of years to prepare and get ready. So we have to build the actuaries as our agenda. And it is great pleasure that Mahidol University is one of the core actuary suppliers for Thai insurance industry. Again, I would like to congratulate Mahidol for this achievement of IFOA Accreditation Certificate. And many thanks to IFOA for your support. I hope everyone of us will keep on developing the actuarial profession in Thailand, and I hope that I will be here again next year to congratulate you for more accreditation and success. Thank you. Thank you, Dr. Chayani. Now we would like to ask Mr. Chris Bristow, Head of Education Partnerships and Lifelong Learning of the Institute and Faculty of Actuaries, to deliver a remark. Please, Your Honor. Deputy Minister, Mr. President, Dean, members of faculty of the University, distinguished guests, and probably as important as those individuals I've just mentioned are our students. I'm going to call you our students because you are now very much part of the family of the Institute Faculty of Actuaries. And I suppose the most important thing for me to say this morning is congratulations on this fantastic award. As you've heard from all the speakers so far, this is the first university in Thailand that we have accredited. I'm only going to give you a few statistics, because I know you like statistics. But we're a profession and a society that's 170 years old. We have about 32,000 members globally and over 40 partner universities. So we are adding you to that list. You're now part of our family. I'd like to congratulate the faculty, the Dean and the faculty, because you've done an awful lot of preparation in meeting our exacting standards and demands placed upon you in mapping the curriculum against the curriculum that we have. And that's been done. It's been a sterling job. You've done extremely well. And we've got this quite quickly, if you like, in terms of the amount of time it takes to accredit a partner university. You're on the road to further subjects, I'm sure, in terms of those that we've accredited so far and those that we look forward to accrediting in the future. So that's really very important. I'd just like to address a couple of remarks, I think, really to the members of the audience at the back, looking very smart in their white shirts and their ties. My generation, as you can see from the fact that they don't have much hair left and it's grey, that my working life is coming to an end. And I'm looking forward to some retirement a little bit later, not just yet. But you are going to have to pick up some of the pieces that my generation have left you. And that is also going to have an impact upon the world of the actuaries as well. So climate change, digitisation, advances in medical diagnosis are all going to impact upon the way in which actuaries have thought and worked in the past. And you, as a younger generation, with your qualifications, will have to tackle some of those issues. How do we decide how to insure a driverless vehicle? How do we ensure that medical insurance takes into consideration individual medical diagnosis? So there are all sorts of areas that you are going to be working on in the future. And this qualification that you're going to pick up, not only your university degree, but on track to becoming qualified actuaries, is going to be really important to helping generations of the future. So I leave those thoughts with you. We're really pleased to be here. My colleague Karen and myself have been travelling the region. This is the end of our week's travel. It couldn't be on a better note to be here with you and to congratulate you all for a fantastic achievement, and we look forward to working with you
as we go forward in the future. Thank you very much indeed. So thank you very much. So right now it is a great honor to ask Mahidol University to have the collaboration with IFOA. So I think now it's time for the accreditation award ceremony to begin. Okay, so please, Mr. Chris and May I now call upon Dr. คุณหญิงกัลยา โสพลพนิช to present tokens of appreciation to our guests of honor. First, Mr. Chris Bristow from the IFOA. Next, Dr. Shianin Kerunga from B.Sc. Mr. Pichar Siriyotin from the Thai Life Assurance Association. Next, Mr. Nitipong Prabyanimit from the Society of Actuary Thailand. Thank you. May I now call upon Professor Banjong Mahai Sawarya to present a token of appreciation to Dr. คุณหญิงกัลยา โสพลพนิช. So to conclude this session, may we invite our guest of honor to join us at the front of the stage for a group photo, please.
วันนี้นะคะมาแสดงความยินดีชื่นชมกับมหิดลมหาวิทยาลัยมหิดลแล้วก็โดยเฉพาะคณะวิทยาศาสตร์นะคะที่ได้ลงทุนลงแรงทุ่มเทเป็นความสำคัญของคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะเพื่อการประกันภัยในทุกรูปแบบของประเทศจนกระทั่งได้รับมาตรฐานจากประเทศอังกฤษซึ่งใช้เวลาประมาณ 10 ปีนะคะก็มาแสดงความชื่นชมยินดี แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยแรกของประเทศไทยที่สอนเป็นระดับสากลคือสอนเป็นภาษาอังกฤษเราก็ได้รับเครดิตจากประเทศอังกฤษครั้งนี้ถือว่าเป็นหน้าตาและเป็นเกียรติให้กับประเทศด้วยนอกจากมหาวิทยาลัยเช่นในฐานะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาซึ่งมีส่วนนิดหนึ่งเมื่อ 10 ปีที่แล้วตอนที่อยู่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นผู้ที่ร่วมแถลงข่าวเกี่ยวกับการเปิดสอนในวิชาคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์เพื่อการประกันภัยก็เลยได้รับเชิญรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ทางมหาวิทยาลัยคณะวิทยาศาสตร์ยังระลึกถึงจำได้แน่นอนที่สุดเมื่อเราได้รับมาตรฐานในสาขาในวิชาที่เราสอนหลายสาขาหลายวิชาเด็กที่จบก็ไม่ต้องไปสอบรับรองที่ไหนก็สามารถทำงานได้เลยต้องจะเป็นเครดิตว่าต่างชาติก็ยอมรับและจริงๆแล้วสาขานี้เป็นสาขาที่ขับแคลนมากเพราะว่าต้องการคนที่ฉลาดคนที่เก่งแล้วก็มีใจรักที่จะเรียนคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์เพื่อที่จะป้องกันความเสี่ยงของการประกันทุกอย่างซึ่งก็ไม่ง่ายเลยก็เลยบอกกับเด็กว่าถ้าจบวิชานี้แล้วเนี่ยน่าจะมีคนมารอถึงมหาวิทยาลัยมารับไปทำงานเนื่องจากว่าจำนวนคนที่จบทางด้านนี้ยังน้อยอยู่คณิตศาสตร์ก็ยากแล้วแถมวิทยาศาสตร์เข้าไปก็ยังเป็นความเสี่ยงอยู่เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่น่าปรับเรื่องดีๆสำหรับคนไทยทางวิการนะคะกับทางคณะบดีคณะวิทยาศาสตร์นี่ก็ทำงานมาหนักแล้วก็ตั้งใจที่จะทำต่อเนื่องเพื่อให้ได้รับรองในวิชาต่างๆมากยิ่งขึ้นอย่างน้อยตอนนี้ได้แล้ว4คุณจะต้องทำอย่างน้อยอีก2เพื่อเป็น6ซึ่งเป็นมาตรฐานที่สากลยอมรับอยากจะฝากหลักสูตรคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เพื่อการประกันภัยนี้ไว้กับน้องๆที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ว่าวิชานี้สาขานี้เป็นสาขาที่ขาดแคลนมากทั่วโลกจำนวนคนที่จบทางด้านนี้ก็ยังน้อยอยู่ถ้าเกิดสนใจแล้วก็มีความรู้ความสามารถในด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาสมัครเรียนสาขานี้ซึ่งเป็นสาขาที่มีความสำคัญมากในอนาคตจันยืนชิดกันหน่อยครับครับผมครับ เชิญเลยค่ะเลยบอกว่าให้เงินไม่อยากให้เด็กรู้สึกอย่างนั้นขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
เกลียดมากเลยค่ะไม่ใช่นั่งทำกาแฟรอไปทำที่ไม่กลับไม่ขยับไม่กลับไม่กลับอยู่เวลาที่อยู่จบแล้วถึงแล้ว ก็เป็นอย่างนี้ ถึงแค่ไหนได้ไหมไม่รู้ไม่มีไปที่3 คนไปบ่าย2 คืน โอ้อันนี้ก็คือบ่าย2 จะไปนอนบ้านก่อนเลย เป็นไทยที่ เอาหรอ วันลอยกระทง อันนั้นที่พี่ให้ไปเมื่อวันนั้นอ่ะพี่ให้เบอร์โทรเรากับเขาไปด้วยนะ แล้วเผื่อเขามีงานครั้งหน้าหรือคราวหน้าถ้าเขาติดต่อเราเดี๋ยวเขาก็คงโทรตรงอ่ะแต่ยังไงวันที่10นี้ไปให้เขาก่อนนะ เดี๋ยวอยู่กินข้าวกันครับเพราะว่าเขาเตรียมอาหารไว้ให้ อ๋อตอนเที่ยงใช่ไหมคะ ถ้าไปนั่งเป็นไม่ถึงเที่ยงหรอกก็เดี๋ยวเขาจะพูดแบบเดียวแล้วก็จะไปไหนต่อครับ บ้านแล้วก็งานในที่บ่าย2เราจะไปนั่งรอ นั่งข้างในได้นะหรือว่าจะนั่งข้างนอก ให้เดี๋ยวพี่เย็น หรือว่าจะไปนั่งในห้องนั่งในข้างในดีกว่า จะมีก่อนจะก่อนเป็นไอ้ตัวเองจะอะไร
So please welcome the guest honor on the stage. Mr. Chris, please. อาจารย์สิทธิวัฒน์ please. อาจารย์ไพโรจน์ please. อาจารย์วิมล and Mr. นิติพงศ์ please. หูดูแล้วปวดหัวมากที่เราถ่ายใหม่เขาเป็นคนบางทีก็ปวดเป็นแบบเรียนต้องวางเรียบๆตรงๆแล้วอ่ะเขาบอกวางข้างล่างแต่ละมันเทแบบมันเทแบบมันใช่ดูแบบนั้นใช่ใช่มันเป็นต้นแบบนี้แล้วพี่ก็พอจะอ้วกแบบตามันลายมันลอยโทรศัพท์อันนี้จะเป็นการแถลงข่าวนะครับก็ถ้านักข่าวมีคำถามอะไรรบกวนเชิญถามได้เลยนะครับนักศึกษาด้วยเช่นเดียวกันครับ เข้าไปได้หรือเปล่าแล้วมันติดนั่นพยายามเพื่อนคนนี้อันนี้มันไม่ค่อยดีนะ ไม่เบี้ยวหรอกไอ้นี่มันนั่นมันนั่นอยู่มันไม่ค่อยดีโอ้ยเดี๋ยวคนเล็ดคอยพี่หน่อยลองกด This is Dr. Crystal from the IFO. And next, excuse me, would you like to speak in Thai? And we have a translator to translate to Mr. Chris. ขอแนะนำแขกผู้มีเกียรติที่ในบนเวทีนะครับจะมีคุณคริสโตนะจะเป็นเอดอกที่เป็นทางที่งานไลฟ์บอลของ IFO ท่านถัดมาจะเป็นคุณคาวินชัวนะครับเป็น Southeast Asia กับ AG ถัดมาจะเป็นท่านคณบดีนะครับคุณรองศาสตราจารย์สิริวัฒน์เลิศสิริคณบดีคณะวิทยาศาสตร์นะครับแล้วท่านสุดท้ายจะเป็นคุณนิติพงศ์ปรัชญานิตินะครับเป็นอุปนายกสมาคมสมาคมนักศึกษาประกันภัยแห่งประเทศไทยและตัวผมเองดร.เทโรสติโลคูนะเป็นประธานศูนย์นักศึกษาประกันภัยของมหิดลครับเดี๋ยวขอเริ่มกล่าวเป็นbrief ของ information ของการที่เราได้ accreditation ของที่มหิดลนะครับคือต้องเบื้องต้นคือหลักสูตรของมหิดลเนี่ยเปิดมาการเรียนสอนตั้งแต่ปี 2552 ครับตอนนี้คือประมาณ11 ปีแล้วมีนักศึกษาที่
ของเรามีทั้งหมด11 รุ่นนะครับจบไปแล้วเนี่ยมีทั้งหมด7 รุ่นนะปัจจุบันก็คือจะเรียนอยู่กับของเราอยู่ทั้งหมด4 รุ่นนะฮะก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณทางหลักสูตรของเราเนี่ยมีการร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเคอร์ตินนะซึ่งออกแบบหลักสูตรเข้าร่วมกับกองทัพที่โดนดังนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าหลักสูตรของเราเนี่ยเตรียมตัวที่ว่าไปก็คือทางหลักสูตรเนี่ยคือได้ความร่วมมือกับที่ทางมหาวิทยาลัยเคอร์ตินนะตรงนั้นแล้วในเรื่องของการขอรับ Accreditation หรือว่าการได้รับรองมาตรฐานเนี่ยก็คือจะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาของในส่วนของที่โดนของเราเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยก็คือว่าการที่เราจะได้เป็นนักคณิตศาสตร์ประกันภัยที่เป็นที่รองรับในมาตรฐานในระดับสากลเนี่ยก็จะต้องมีการสอบวัดระดับนะครับซึ่งทางมหิดลเนี่ยก็คือได้ขอการรับรองมาตรฐานจากทาง IFOA ซึ่งเราได้มาทั้งหมด4 วิชาซึ่งประกอบด้วยวิชา CS1 จะเป็น Core Statistics นะแล้วจะเป็น CM1 นะจะเป็นเกี่ยวกับ Actual Mathematics จะมี CD1 และ CD2 นะที่เกี่ยวข้องกับเป็นทาง Business นะแล้วทาง Economics ตรงนั้นนะครับซึ่งการที่นักศึกษาได้ Accreditation เนี่ยก็คือจะเป็นประโยชน์ในแง่ที่ว่าอย่างน้อยคือได้เป็นการรับรองมาตรฐานว่าหนึ่งนะคือคุณเนี่ยมีคุณวุฒิมีความรู้นะฮะมีศักยภาพที่จะเบื้องต้นในการที่จะบริหารจัดการความเสี่ยงตรงนั้นนะครับแล้วขอเพิ่มประเด็นนิดนึงตรงที่ว่าณปัจจุบันเนี่ยคือทางคปภ.นะซึ่งเป็น regulator ของทางประเทศไทยจะเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลธุรกิจประกันภัยซึ่งจะมีกฎหมายที่บอกว่าในบริษัทประกันชีวิตของไทยเนี่ยจะต้องมีเฟโลนะเป็นประจำซึ่งประจำอยู่ในบริษัทซึ่งเราจะต้องรับรองโรงงานรับรองในการที่จะออกตัวรีเสิร์ชในพวกเงินสำรองก็คือการที่มหิดลเนี่ยได้เข้าก็คือสามารถที่จะผลิตบัณฑิตในที่สามารถที่จะมีของอาจารย์จะได้บัณฑิตของเราเนี่ยเมื่อจบแล้วเนี่ยนะคะถ้าจะต้องการได้ระดับฟูลเฟลโลนะคะก็คือต้องไปสอบวิชาชีพนะคะซึ่งในขั้นแรกจะเป็น Associate เนี่ยต้องสอบ6 วิชานะคะซึ่งขณะนี้หลักสูตรก็ได้รับ Accreditation เนี่ยหมายความว่านักศึกษาของเราที่จบจากเราได้มีผลการศึกษาที่ดีนะคะจากรายวิชากลุ่มหนึ่งนะคะที่เขาต้องเรียนเนี่ยเขาก็จะไม่ต้องสอบไปเลยนะคะทำให้การที่เขาจะได้เป็น Associate และเป็น Fellow เนี่ยรวดเร็วขึ้นนะคะตอบสนองความต้องการของตลาดเพราะว่าตลาดต้องการผู้ที่เป็น Fellow อยู่นะคะถึงแม้ว่าจบไปแล้วก็จะได้งานโดยที่ไม่ได้ต้องสอบอะไรแต่บริษัทหลายบริษัทจะพยายามผลักดันให้ผู้ที่เขาจ้างไปนะคะเพื่อไปทำงานเนี่ยให้นั่งสอบให้ดูหนังสือสอบต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราได้ Accreditation เป็นเหมือนเป็น fast track นะคะช่วยให้นักเรียนของเราเนี่ยขึ้นไปเป็น Associate แล้วก็ Fellow ได้อย่างรวดเร็วซึ่งหลายขณะนี้รัฐบาลอย่างที่อาจารย์ไพโรจน์เรียนนะคะรัฐบาลเนี่ยบังคับมีออกราชการเงินกฎหมายว่าแต่ละบริษัทเนี่ยจะต้องมีเฟลโลนะคะในการอันเดอร์ไรท์การตรวจสอบแผนการดำเนินงานของแต่ละบริษัทในทางการเงินนะต้องให้ Actuary เนี่ยลงนามก่อนเพราะงั้นคุณภาพคงจะพูดได้ดีกว่านี้นะคุณนภูมิใช่ไหมคะค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเป็นชีฟ Actuary ของบริษัทประกันชีวิตด้วยนะครับก็เรื่องของ regulator เรื่องของ regulation ในเรื่องของคุณวุฒิเฟลโลเนี่ยจริงๆแล้วก็จะมีความจำเป็นนะครับก็คือว่าตอนนี้ก็คือของการจะได้
เป็นการเซ็นเรื่องของการเป็น Certified Actuary เนี่ยก็คือต้องไป register กับทางสำนักงานกพ.นะครับก็ตรงนี้เพื่ออะไรก็คือเพื่อจะให้สามารถเซ็นในเรื่องของการอนุมัติเรื่องของแบบประกันได้นะครับก็คือว่าออกแบบประกันเรื่องของ product funding ซึ่งก็จะก้าวสู่เป็นสู่ของ profit testing ในอนาคตนี้นะครับก็คือเพราะฉะนั้นก็ต้องมีความรู้ความสามารถที่จะลงนามแล้วก็มีความเข้าใจที่จะออกแบบแล้วก็รวมถึงดูว่าประเมินว่าผลกำไรของแต่ละการนั้นเป็นอย่างไรนะครับและในช่วงเรื่องของเงินสำรองรวมถึงเงินกองทุนเนี่ยก็ต้องมีการลงนามเช่นกันนักคณิตศาสตร์ของบริษัทก็ต้องลงนามก็ต้องมีคุณวุฒิระดับเฟลโลเช่นกันนะครับก็จะเป็น2งานหลักๆที่นักคณิตศาสตร์ประจำบริษัทหรือจะเรียกว่า appointed actuary หรือ chief actuary ก็แล้วแต่นะครับก็ต้องลงนามนะครับเพื่อเป็นการรับรองเพื่อยืนยันให้กพ.เนี่ยว่าบริษัทเนี่ยได้มีการดูมาอย่างถี่ถ้วนรอบคอบและเหมาะสมแล้วนะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเรื่องของการกฎระเบียบเนี่ยทางกพ.ก็จะค่อยๆมีการผ่อนคลายการกำกับนะครับแล้วก็ให้ทางภาคธุรกิจเนี่ยดูแลกันเองเพราะฉะนั้นนักคณิตศาสตร์ก็จะมีบทบาทมีความสำคัญมากขึ้นนะครับแต่ก็ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่สูงขึ้นดังนั้นคุณวุฒิระดับเฟลโลจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นเมื่อกี้นี้ได้ยินเรื่องโชว์ที่บอกว่ามี actuary ในประเทศไทย70 กว่าคนนะคะแต่ว่าอันนั้นเป็นไม่ใช่คนไทยที่ระดับใช่ไหมคะใช่ครับก็คือจากที่ก็อยู่สมาคมด้วยนะครับก็คือว่าโอเคมันมีอยู่2 ส่วนก็คือว่าส่วนที่ของสมาคมเนี่ยก็คือทุกคนก็ต้องเป็นเฟลโลของสมาคมนักศึกษาในประเทศไทยก่อนนะครับถึงจะเป็น register เป็น certified ชื่อของสำนักงานกพ.นะครับก็คือคนที่ register ที่สำนักงานกพ.ตอนนี้มีเฟลโลอยู่70 คนก็เท่าที่ดูสแตทเนี่ยก็คือมีประมาณสัก30 คนได้ที่เป็นคนไทยและนอกนั้นก็จะเป็นเอ็กซ์แตนของนักศึกษาแล้วในมุมมองของอาจารย์สิทธิวัฒน์อาจารย์คิดว่าคำแนะนำอะไรนักศึกษาสำหรับสถานการณ์ตอนนี้แรกเริ่มเลยนะครับต้องเรียนว่าราคาสินค้าของตัวสินทรัพย์การขายก็คือสินทรัพย์นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นทำให้ทางสถาบันเราเนี่ยซึ่งทำชั้นวิสัยเป็นประวัติศาสตร์ยาวนานก็เราก็เชื่อว่าตรงนี้เป็นจุดของทั้งของหลักสูตรเราที่สามารถจะincludeความรู้ความเข้าใจในเอกสารที่ในเชิงลึกนะครับแล้วก็ถึงจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ซึ่งเมื่อเข้าใจได้ดีในการที่จะไปต่อในเรื่องของเรื่องของไฟแนนซ์เรื่องของโมเดลลิ่งต่างๆก็สามารถจะทำได้โดยที่ไม่ยากนะผมเข้าใจแล้วก็จริงๆก็มาเสริมเรื่องความการที่จะคิดให้เป็นตัวซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นวิศวะที่เดียวกันแล้วสำหรับคุณมีอะไรแนะนำมีครับก็อย่างที่บริษัทไทยประกันชีวิตเราก็มีรับน้องๆจากที่เดือนเป็นประจำเกือบทุกปีนะครับก็จะต้องมีตั้งแต่รุ่น2เลยนะครับก็รุ่น2ก็ยังทำงานอยู่ปัจจุบันนะครับก็ต้องโปรแกรมของ Actual Science ของมีโดนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นนักศึกษาที่มีคุณภาพที่ดีนะครับแล้วก็สู่ตลาดแล้วก็ทำให้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยก็คือมีการใช้ภาษาอังกฤษเป็น international program เนี่ยผมว่าเป็นสิ่งสำคัญมากต่อactual การทำงานนักวิชาปัจจุบันเพราะว่าเราต้องติดต่อต่างชาติด้วยรวมถึงมี technical ต่างๆเนี่ยที่ต้องว่าก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อันนึงก็คือเท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็คือเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะสอบได้ไม่เยอะมากตัว2ตัวแต่ตอนหลังเนี่ยนักศึกษารุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ต้องว่ามาทีก็ต้อง 3-4 ตัวผมเชื่อว่าการได้ Accreditation ของทางไอโฟเองเนี่ยก็น่าจะได้ทำให้นักศึกษาเนี่ยสามารถก้าวเข้าสู่ Associate Level ด้วยความรวดเร็วมากขึ้นก็เป็นผลดีต่อภาคธุรกิจแล้วก็จริงๆต้องว่าอย่างทุกบริษัทส่วนใหญ่ของทั้งชีวิต
ผมไม่แน่ใจว่าวินาศภัยเท่าไหร่นะครับก็คือว่าก็จะมีโปรแกรมสนับสนุนในการเรื่องของการสอบคณิตศาสตร์อยู่เกือบทุกบริษัทอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าก็ทำให้ทั้งในเรื่องของผลตอบแทนเรื่องของความรู้ความสามารถความพร้อมที่จะเข้ามาสู่การทำงานเนี่ยก็ทำให้มีความรวดเร็วมากขึ้นนะครับอันนี้ผมก็อยากจะให้น้องๆลองพิจารณาในเรื่องของการสอบเนี่ยคือได้ accept แล้วผมก็จะว่าก็คือได้มา4 ตัวนะครับก็ยังต้องสอบต่อผมก็อยากเห็นว่าถ้าในอนาคตเนี่ยน้องๆพอจะจบเนี่ยแล้วก็เกือบเป็น associate level ผมว่าก็ทำให้ยิ่งดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยการทำงานมันก็คงต้องบาลานซ์ระหว่างการทำงานกับเรื่องของการสอบนะครับอันนี้ก็คงผมเชื่อว่าก็เหมือนตอนนี้เรียนก็ต้องมีการสอบต่างๆไม่ว่าจะสอบทาง ISOA หรือ SOA ก็ตามนะครับก็ผมก็อยากให้น้องๆก็ตั้งใจสอบนะครับก็สอบให้ผ่านแล้วก็รวมถึงการฝึกงานก็ดีผมก็เชื่อว่าที่นี่อาจจะไม่เป็นภาคบังคับใช่ไหมครับก็แต่ผมก็ยังอยากจะสนับสนุนให้น้องๆเนี่ยลองฝึกงานด้วยนะครับก็คือเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นสิ่งจำเป็นเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องไปทำงานที่environment นั้นสถานที่อย่างนั้นลักษณะการทำงานรวมถึงได้คือผมเชื่อว่าก็จะได้ประสบการณ์ในการทำงานที่ทุกคนจะพยายามจับปลายเรียกว่าจากทฤษฎีที่เคยเรียนจากทฤษฎีมาเนี่ยสู่ภาคปฏิบัตินะครับผมก็เชื่อว่าก็จะทำให้น้องๆเนี่ยจบมาอย่างสมบูรณ์แบบมากขึ้นแล้วก็ทำให้บริษัทต่างๆเนี่ยก็อยากจะรับน้องๆเข้าไปทำงานนะครับก็ขอให้โชคดีทุกคนครับ So what about that FOA? Chris, you like to give the recommendation to the students, the young guys here? So probably they want to work in Thailand or even in Great Britain. Well, I'm going to speak slowly. You understand? Yes. I mean, my experience of meeting business leaders who employ actors say to me that the skill set that all actors have are pretty unique and special and are important to them. But they are now expecting more from their actors than perhaps they did in the past. So the ability to, one chief executive of a well-known insurance company in London said to me, I expect my actors to work the floor. And by that he means not just to stay in your actuarial bubble, but actually to be able to work across cross-functional teams, working alongside other individuals. So it's more about having, in addition to your actuarial skill set, which is a given, having other business skills which you can use across the whole business area. So it's that flexibility, that ability to be more agile in the way in which you work that I think business leaders are looking for. So it's not just the actuarial skill set, it's a bit more than that. That's my advice. Thank you very much. อาจารย์วิโรจน์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ขอเสริมนิดนึงคืออย่างที่คุณพิธิพงศ์เรียนเช่นว่าเวลาที่น้องๆเนี่ยพวกนักศึกษาทำเนี่ยได้เล่มแล้วสมมติตอนนี้คือเราได้4 เล่มแล้วใช่ไหมคือคุณพิธิพงศ์ก็คือยังคอมเมนต์ว่าเราก็ต้องไปต่อนะเพราะว่าเราจะต้องมีสอบมากกว่า4 เล่มนี้แน่นอนนะอันนี้ต้องไปทำพวก work experience เพิ่มเติมและคุณก็ได้ทาง SOA คือได้เสริมเติมว่าเพิ่มเติมว่าการฝึกงานนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากซึ่งทางหลักสูตรแล้วก็ผู้ศึกษาได้พยายามพุชให้กับนักศึกษาทุกรุ่นแต่ว่าโอเคเขาจะมีความรู้นะที่เรียนนะครับได้แล้วตอนปี 3 ปี 2 ตอนช่วงที่เป็นงานที่เราไม่อยากมีฝ่าย อันนี้ขอเพิ่มเติมเองนะสำหรับนักศึกษาที่นี่นะครับคือน้องต้องเข้าใจก่อนว่าน้องจะไปทางไหนต้องเข้าใจก่อนการที่เป็น actuary ที่เป็น professional เนี่ยมันคือ fellowship กับปลายทางน้องต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีหลายทางที่จะไปตรงนั้นได้ทางที่ตรงนี้เนี่ยที่เกิดไป FA เนี่ยคือทางของอังกฤษถูกไหมทางที่ไปเคอร์ตินคือทางของออสเตรเลีย2 ทางคล้ายกันมากแต่ไม่เหมือนกันดูดีๆ
แล้วอีกทางนึงที่คุ้นเคยก็คือทาง SOA นั่นคือทางของอเมริกาถูกไหมครับซึ่งแต่ละทางเนี่ยมันเทียบเคียงกันได้ เพราะฉะนั้นน้องต้องเข้าใจก่อนว่าน้องจะไปทางไหนอะไรยังไงเข้าใจไหมครับการที่ได้ร้อย%เนี่ยเราเท่ากับเรามีประโยชน์ส่วนหนึ่งละแต่นั่นก็หมายความถึงว่าไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยมันไม่หมายความว่าน้องจะต้องไปในทางอังกฤษเท่านั้นก็ไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นคือน้องอาจจะไป SOA ก็ได้ในทางที่เหลือคือเข้าใจว่าตอนนี้หลายๆคนอาจจะมี question ตรงนี้ขึ้นมาต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นต้องศึกษาให้ดีนี่คือ point ที่เราอยากจะให้พวกเราทุกคนเนี่ยคิดดีๆตรงจุดนี้นะครับลองศึกษาดูว่าทางแต่ละทางเนี่ยมันเป็นยังไงเราจะเอาตรงนี้ไปเทียบเคียงกับอะไรดีเราจะสอบตรงนี้ SOA ไปเทียบเคียงกับอะไรดีเพื่อที่จะเติมเต็มส่วนที่เหลือเพื่อให้ปลายทางของเราเนี่ยไปเป็น professional actuary ได้นะครับ so I think everything should be fine any question students มีคำถามอะไรไหมครับน้องถามได้เลยครับมีโอกาสถามเลยโอกาสผมอยากไปทำงานต่ออังกฤษได้ไหมอะไรเงี้ยอยากทราบว่าแบบอีก4 ปีความต้องการทางตลาดครับที่จะสูงตอนนี้หรือเปล่าครับคือพวกผมไม่ได้จบไปภายในปีเดียวนี้ จะต้องมีผมเต็มเลยครับอีก4 ปีงานมันจะมีความต้องการสูงตอนนี้หรือเปล่า91%มีสถานะดีหรือเปล่าหรือว่าการทำงานผมขอตอบนี้แล้วนะครับคือจริงๆแล้วผมว่า actual demand เนี่ยทุกนะครับก็คือถ้าที่ได้ฟัง speech ของดร.ชยานีเนี่ยถ้าได้พูดถึงเรื่องของการมาของมาตรฐานบัญชี IFRS 17นะครับที่อยู่ว่าที่บริษัทใหญ่ๆต้องใช้ทั้ง200 คนนะครับผมเชื่อว่าประเทศไทยก็ไม่เว้นที่จะต้องใช้ปริมาณ actually ที่ต้องมาทำความเข้าใจมาวิเคราะห์แล้วก็มาพูดง่ายคือมาจริงๆแล้ว IFRS 17เนี่ยมันเป็นมาตรฐานการตั้งสำรองที่สินะครับคือมันเป็นการที่ทำเรื่องว่าทำแฟร์ไวล์ด้วยที่อย่างไรซึ่งก็ค่อนข้างว่า actually เนี่ยก็มีประสิทธิภาพดีกว่าถ้าเทียบกับนักบัญชีหรืออะไรต่างๆที่อาจจะมีความเพราะมาตรฐานในการทำซับซ้อนเพราะผมเชื่อว่าดีมาเนี่ยมันยังมีแต่แน่นอนว่ามันก็ขึ้นกับเศรษฐกิจด้วยว่าเช่นเพราะบางทีถ้าเศรษฐกิจไม่ดีบริษัทความต้องการของเรื่องเก็ตเขาก็อาจจะมีลิมิตบ้างแต่ด้วยปริมาณที่เยอะขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าก็ยังต้องผมก็ยังเชื่อว่าอาชีพ actuary เนี่ยก็ยังมีอนาคตที่สดใสอยู่นะครับถ้าเทียบกันกับหลายๆอื่นเพราะว่าต้องยอมรับว่าตอนนี้AI machine learning หรือเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามา disrupt ผมเชื่อว่าทุกๆวงการนะครับแล้วก็ทำให้ทุกๆอาชีพเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวสิ่งที่ผมจะบอกต่อคือว่าเป็นนักคณิตศาสตร์การไทยเองก็ต้องปรับตัวเช่นกันเราก็ต้องปรับตัวเข้ามาทำเรื่องของ data analytics อย่างที่ผมได้คุยกับอาจารย์บิ๊กว่าตอนนี้เราได้ไปโคกับทางบริษัท FIS ที่จะมาช่วย support เรื่องของตัว Profit License มาให้นักศึกษาเนี่ยทดลองตรงนี้กันนะครับก็คือถ้ามีความรู้เข้าใจในเรื่องของโคดดิ้งเรื่องเทคโนโลยีมากขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าอนาคตของนักการศึกษาเนี่ยก็ยังสดใสนะครับมีคำถามอื่นไหมคะก็เมื่อกี้เหมือนที่ได้เกิดกับเรื่องของ AI disruption อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือผมอยากจะทราบว่าทักษะที่นักธุรกิจประกาศต้องมีในอนาคตนะครับแล้วก็อย่างAI disruption อะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่าในไทยมันยังไม่ค่อยคืบคลานขึ้นมาเร็วนะคือผมทราบมาว่ามันมีสตาร์ทอัพชื่อว่า Sunday กับบริษัทประกันภัยในจีนที่เขาเหมือนกับไม่จำเป็นต้องใช้ actuary เยอะขนาดนั้นผมเลยอยากทราบว่าอย่างของมุมมองไทยผ่านชีวิตอะไรอย่างเงี้ยทักษะของ actuary เนี่ยต้องมีอะไรบ้างก็อย่างแรกก็คือว่าหนึ่งก็คือต้องมีความเข้าใจในเรื่องของactual side เรื่องของทางเทคนิคของ actual side เนี่ยค่อนข้างดีก็คือพูดง่ายคือเป็นคุณวุฒิเฟลโลนะครับอันที่สองคือเรื่องของว่าคือผมว่ามันก็ต้องปรับตัวเข้าหานะครับก็คือเช่นในเรื่องของเราก็ต้องไปอย่างที่น้องๆอาจจะทราบว่าทีนี้ก็มีอาชีพ data scientist ซึ่งเมื่อก่อน5 ปี 10 ปีแล้วเนี่ยอาจจะ
จะไม่เคยมีอาชีพนี้เลยด้วยซ้ำแต่ถามว่าเราจะอยู่ร่วมกันหรือแม้กระทั่งน้องๆหลายคนที่บริษัทที่ก็มีหันตัวไปทำ data scientist บ้างแต่ผมเชื่อว่า actually ก็เป็นเหมือนคนที่ทำ data คนที่เป็นdata scientist ที่ดีของบริษัทประกันภัยอยู่แล้วผมเชื่อว่าถ้าเราปรับตัวเข้าหาแล้วก็สามารถที่จะ utilize หรือใช้เทคโนโลยีเนี่ยพูดง่ายคือเพิ่มเติมความสามารถของเรานะครับผมเชื่อว่าก็ทำให้บริษัทเนี่ยก็สามารถที่จะอยู่รอดผมก็เชื่อว่าเพราะตอนนี้disrupt ถ้าจะสังเกตว่าหลายๆธุรกิจเนี่ยก็บอกว่าโดน disrupt นะครับไม่ว่าธุรกิจสิ่งพิมพ์ไม่ว่าธุรกิจทางทีวีอะไรก็ตามนะครับก็บอกว่าพอมันมาปุ๊บเนี่ยมันมาค่อนข้างเร็วนะครับบริษัทประกันภัยประกันชีวิตก็เหมือนกันก็ต้องปรับตัวเช่นกันนะครับผมเชื่อว่าทุกบริษัทตอนนี้ก็ลงทุนในเรื่องเทคโนโลยีค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวนี้ก็คือแม้กระทั่งอย่างผมเชื่อว่าอย่าง IFOA หรือ SOA เองก็เริ่มที่จะออกคอร์สที่เกี่ยวข้องกับในเชิงของ predictive analytics เรื่องของ machine learning พวกนี้ค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับผมเชื่อว่าถ้าน้องๆเนี่ยมีความรู้ทางเรื่อง actual science ค่อนข้างดีนะครับสอบไปได้ถึงรู้เฟลโลรู้เรื่องเข้าใจเรื่องเทคโนโลยีนะครับโดยอันนึงก็คือเรื่องภาษาอังกฤษผมเชื่อว่าเราไม่น่าตกงานครับขอเสริมประเด็นนี้นิดนึงก็คือว่าทางภาควิชาคณิตศาสตร์ของเราเนี่ยก็คือเราก็คือมองไปข้างหน้าว่ามันก็คือมีผลกระทบพวกนี้เข้ามาครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยคือเรามีหลักสูตรที่เป็น Industrial Math แล้วก็ Data Science ดังนั้นคือน้องๆนักศึกษาของเราเนี่ยพวกเราเองเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบตรงที่ว่าเราสามารถจะเลือกโรงเรียนในรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับทางด้านคอมพิวเตอร์โปรแกรมมิ่งทางด้าน Machine Learning Data Science ได้ด้วยนะครับแล้วในอนาคตอันใกล้ตอนที่เรามีการปรับปรุงหลักสูตรเนี่ยไอ้ประเด็นพวกเหล่านี้ก็คือจะมาใช้ในการที่เราดูว่าหลักสูตรของเราเนี่ยควรจะต้องเดินไปทิศทางไหนณปัจจุบันเนี่ยทางเคยติ้นทางมหิดลเนี่ยก็คือมีการปรึกษาว่าโอเคในอนาคตเนี่ยมันจะมีคอร์สทางด้านพวก Data Analytics Predictive Analytics ตรงนั้นซึ่งในอนาคตเนี่ยอาจจะไม่ทันรุ่นเราแต่รุ่นน้องๆเนี่ยจะมีการปรับเพิ่มแน่นอนครับก็คือเพื่อไปปรับเพื่อให้ตามกับโลกณปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ I just add a couple of things to that, if I may. I think we sometimes forget the importance of soft skills, and that's something in my university career, being involved in university design business programs, is really important. So don't forget that. Being able to operate, dealing with ambiguity, being able to work across cultures, your communication skills, your empathy, they're all really very important, as well as those really tough analytical skills that you guys are all good at, numbers, all that, which I'm not very good at all. So just make sure there's a balance there between that analytical skill set and those softer skills, which are really important in business. The IFOA curriculum is developing, particularly along the analytical side. So in our new syllabus, we have a requirement to be familiar and use R, which we haven't done in the past. We have a unit in one of our modules on machine learning. And in April of next year, we are launching a data science certificate to equip actuaries with, we're not trying to create data scientists out of actuaries, we're trying to ensure that actuaries understand the language, some of the models and the frameworks which data scientists use, because increasingly actuaries are working alongside data scientists. If you look at the development of university programs, data science is the thing that's running along very quickly. Lots of students want to do data science. I'm not sure that everyone knows what data science is, but anyway, that's the sort of direction of travel. And so our curriculum will continue to develop to ensure that our actuaries have the right skill set technically to be able to deal with the business environment as it develops. But don't forget the soft skills, which is sometimes areas which actuaries do struggle with. So I'd like to add that actually we are offering a lot of courses in data science because we have another undergraduate program in industrial mathematics and
data science. So a lot of courses there, the students in our program, actually in actuarial science, can choose to register and take those courses too as elective course. They're not compulsory or core courses yet, but as Jan Pyro was saying, we will modify our curriculum soon to make that, to put that all the content into our core courses. If I could just add one more point. Universities are all about wider learning as well as specific learning in the fields in which you are specialising in. And we were at a university in Malaysia yesterday that had some programs that were outside of the core curriculum for the actuarial science program, but they were very relevant to the work of actuaries. So for example, they had an introductory course into use of Python. That wasn't part of the actuarial science course, but students were encouraged to do that alongside the curriculum for the degree they were following. So I'm sure this university will have some fantastic additional courses in machine learning, in AI, in the use of these other statistical software packages. They may not be part of the course, but I think you should be looking at them and doing them at the same time as you're doing your actuarial science program. Use this as an opportunity to develop your lifelong learning skills, if you like. That's obviously part of my agreement coming out of the way. So think more broadly than just, I've got to get my exemptions, I've got to get my exemptions. มีท่านไหนเพิ่มเติมไหมครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ So you have questions? Good. For my question is about the testing for the IFOA. If I have a test for the SOA, can be the on credit to IFOA? So yes. Can transfer the credit to IFOA if I have a test in SOA. Okay, so that's one I'll pick up. We've just changed the rules actually. So as of the 1st of August 2019, we're not allowing individual subject exemptions from other actuarial associations to be transferred across to the equivalent IFOA subject. So if you pick up an SOA pass in a particular subject, which did in the past map across to one of our actuarial subjects, that is no longer going to be possible. Just happened this year. And I should say that doesn't just apply to the SOA, it applies to passes from other actuarial associations as well, so it's across. Mutual recognition, once an individual is qualified, is different. So if you qualify as an associate or a fellow in the SOA, or the Australian Institute, or the ASTA, South Africa, you can then, through mutual recognition, seek membership of the IFOA once you qualify. So that's perfectly feasible and that happens, especially if you're moving jurisdictions or you're working in different areas. But we're not allowed subject by subject. ก็เป็นเมื่อเราเป็นเฟลโลแล้วอะก็จะสามารถ recognize ได้ทุกๆระบบแต่ระหว่างเนี่ยถ้าเลือกต้องเลือกทางใดทางหนึ่งเพราะว่าแต่ว่า SOA นะครับถือว่าไงครับคือยังอันนี้ผมไม่แน่ใจ โอนหรือเปล่า นั่นอาจต้องเช็คว่าคือเข้าใจว่าตอนนี้คือทาง FOA ไม่รับที่จะโอนเครดิตจากสาขาอื่นมาแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าอย่าง FOA ยังมีการรับจากเช่นว่าไปเรียนจากมาจากวิชาสิ่งอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยังเคยได้เมื่อก่อนได้ก็คือจะโอนหรือมาตรวจมาได้ระดับนึงแต่ว่าผมไม่แน่ใจเลยผมมีคุณทราบเหมือนกันว่าเป็นในตัวเองก็ทำกำหนดแล้ว What I should say for those of you sitting in the audience, which is really important, is that this accreditation that we've been involved with ceremony this morning does give those of you on the actuarial science program an
exemption for subjects. We hope the university will develop that further because there is a possibility to move to a suite of 6 exemptions against the IFOA professional examinations. To qualify as an associate, you only need to pass 10 exams. So if you collect all 6 while you're on the program, let's say Macadol goes down that route, you only then have 4 other subjects to do once you graduate in order to qualify as an actuary. And that's an integrated part of your program. You don't have to do any additional examinations. It's all within the program itself. Yeah, good morning everyone. My name is Simon Brummelkum. I'm a fellow, qualified quite a long time ago, so I'm a different generation from most here. Just wanted a couple of comments and then an open question. I completely agree with the importance of softer skills and actually linking the technical work we do with what that means in practice. So that practice could be for reserving, could be for premiums, but it could be also for the wider public. I think that's very important. Sometimes we are narrowly focused on the technical stuff. And I'm pleased in that instance that the reference was made to climate change, because I think that's going to be probably the one thing that's going to affect our work going in the future. The other thing I wanted to mention as a fellow of the Institute is we talk a lot about wider fields, and I know that a lot of you here are probably thinking about a career in insurance, and I know how important that is. But I'm actually a pensions actuary, and I'm now working in Thailand, and I work for the International Labour Organization and also a project which is financed by Thai Social Security, so I actually work within Social Security Office, Social Security Organisation in Thailand. So one thing I think is not just the Institute but other professions is to recognise that more of us are working in what we call wider fields. So it's not just life insurance, general insurance and pensions, it's also investment, it's health and it's social security. And one of the aims of the project with the Thai Social Security is to develop more work and more courses and so on in social security. And just a little bit of advertising my side, I actually switched from private sector to working in social security, and it's a very rewarding environment because you can see the impact of the work or what it means for people, social protection, covering people who aren't covered for social security, improving benefits and making benefits sustainable. So for those of you who are still studying, this is obviously something that, you know, actuary profession is very important, well regarded around the world, and this is an area increasingly actuaries are needed, and there's a real shortage of actuaries in social security. So my question a little bit is the role of actuaries in social security and other wider areas. How is the Institute developing that? Society of Actuaries in Thailand open to, you know, perhaps presentations, discussions, and more support for this type of work in other wider fields. So just how you see that perhaps in the next 5 years. Maybe I just add something because I met Simon just a few days, 2 days ago. I work with Napu, and I think it's has also worked with Napu. So we try to get like the industry, especially from the SSO, Social Security Office, so that we can get like some model from them, and then of course we as a staff we're gonna like, how to say, try to like get the projects done, and then hopefully that once we have something, we have learned something from the project, and then we can give this back to the student as well in the future. For example, right now we are working with the authority for testing, and
This is very important because one of the courses that we have in our program, we have like the survival analysis. And I have mentioned that there are many applications that we can apply the survival analysis to solve, to analyze the problem. So I think this is one thing. The other thing is, as Simon said, and Napu from SSO, most of them propose that in the school to have like some elective course that to introduce it to the student that how the actual science can benefit to like social skill team. So it's one thing that it might happen in the future, in the very near future. Actually, I totally agree that we should focus more wider fields than just a traditional life and non-life. Even life, insurance companies, we start to see that actually start to work on the wider fields, even in the life insurance companies. For example, my companies are, we have actually in the product development, variations, in the risk management, and also the international business. Yeah, so we start to see that we actually develop our knowledge and then the skills, skill sets to work in other areas, and some of them also actually my junior staff moved to the data science department. So as you can see that all this I think actually we are trained to work in a variety of fields in the insurance companies, but of course I think it really can get acknowledged by the other institutions. We can work with other as well, like the investment. Yeah, we have. It may not yet popular if compared to developed countries, but in Thailand we start to see that some people, just like my staff, they want to rotate into the investment department as well, and then they want to work in the asset management company. Yeah, so I think depending on their passions, but I believe that we have enough knowledge and the skill set to work in the variety of fields. But of course, soft skill is very important that you start to work some field that not really purely technical, like in actual fields. What is the difference like to soft skill like from the concept Yeah, so I think the wider field fields area is really very important. Where we traditionally had our later subjects focused very much on the traditional areas that actuaries work: pensions, life, health, finance, investment, risk. And if you look at our later subjects, they're built around those. But actually, we're now looking at developing other routes to widen that for individuals who may be interested in doing slightly different things. Many companies are struggling with the amount of data that they're just pulling in. They don't know what to do with it. And you guys can really help in many respects. So you're seeing actuaries being employed in areas which you would never have seen before, the gambling industry. I know that when Uber still exists in the UK, has been employing actuaries to deal with some of the data that they've been collecting around people's movements. So there's some very exciting areas. Banking is an area that we as a professional group haven't necessarily provided support in terms of that actuarial pathway, but that's something that we're looking at as well. So we're having to keep on our toes and be a bit more nimble about some of those subject areas that we offer our students when they finish the core. So what you're doing here in the exemptions, you get core areas of what actuaries do, but those later subjects where you can specialize a bit more, or you can perhaps keep things a bit more general. So it's a really important area. In
Social Security, I'm not so sure. I think youngsters probably don't necessarily see that as exciting, but that's probably a communications thing about not letting people know what's available. We have a government actuarial department in the UK which employs quite a number of actuaries and young actuaries going into these areas. But in the UK pensions, for example, you're seeing a drop-off in the number of actuaries being employed in pensions because of a complete change in that industry. So exciting times. And that's the bit I mentioned about being agile and nimble, about being able to think about where you can apply the skill set you have outside of those areas, because there are employers out there who need what we have to offer. So, any questions more? This question I would like to ask Mr. Chris. So, since your association from UK, right, is Brexit has any impact on your association? It's just a minor effect, and would it affect, in our Thailand? It's just a minor problem, I think. Sorry, was your question, will Brexit have any impact on the IFOA? Yeah. Well, on a serious note, there is something that obviously we are concerned about, in that I talked about mutual recognition just now, where actuaries can move once they qualify between different actuarial associations. Well, there is mutual recognition within Europe, so a qualified IFOA actuary can work in Europe by transferring their membership, their fellowship, across to any one of the signatories of the European Directive, which allows that movement of professionals. Now, we don't know what the future of that directive will be. So, on a serious note, if you are an actuary, if you're an IFOA actuary working anywhere else in the world you want to move into Europe, that is possible at the moment because we haven't left the area yet. But that's something that I know people are a bit worried about. So, in that sense, that movement. It may have an impact on that. But otherwise, I think it's... Okay, so I think it's time for now to end the session, so end the ceremony. Okay, so thank you very much for everybody to coming here in Mahidol University. Thank you very much. Thank you. And I believe that we can, because of our cooperation, we can make a great future of the actuary. Thank you very much. Student session ต่อนะครับวันละ3 So we have a break for like 15 minutes นะครับ we get closer to you, so to speak. So Karen and I'll let Karen introduce herself to you, a bit of feedback. And we've just got some slides we should like to run through with you to give you some context about us as a profession and what we're going to offer for you in terms of the programme and the exceptions that go with it and the process around that. Okay? So you're in a better position to make decisions about your career as you go forward. And then we're going to ask Simon, who is a fellow with the IFOA, to say a little bit about the work he's doing that he mentioned in the whole social security space and actually being involved. So Corinne and I are going to do what we call a COPS and box. I don't know whether I'm the COPS or the box, but I'm going to go first, and then she'll come on afterwards. So, so the welcome is we've already done, I suppose. A bit about me. I'm probably one of the few people here who's not an actuary, not going to be an actuary, has struggled all my life with numbers. And so that lays that
down very early on. So don't ask me any difficult questions about Bayesian theory or normal distributions or regression or anything like that, because I won't be able to answer. So I've been working with the FOA for 3 years. I suppose I put myself in the education space. I spent a lot of time at universities designing business programs out of management schools, business schools, MBAs, etc., etc. So I know a bit about putting a program together. And so my expertise is in that sort of general education area. And I started the FOA as head of learning, and I now look after all our partnerships with our universities around the world. As I said, we've got now, as of today, I think we've got 45. Yesterday we had 44, so we welcome you into that fold, which is really special and very unique, and very important to us as a professional body. It takes a while to become an accredited university. There are exacting standards that we require of that university, and a clear mapping of syllabus that you have on your actual science program to the syllabus of the IFOA professional examinations, and we're looking for compatibility between the two. So we've been through that process, and we've awarded exemptions for 4 of the subjects which you'll be aware of. So let me just run through a few slides here with you. Vroom and Simon will both tell you a bit more about their career and how they got to where they are. So as I mentioned in my introductory remarks, we're a body which has been going for over 170 years. This photograph on the right-hand side is very close to our headquarters in London, in Holborn Gate. And if you go through that arch, which looks very ancient and old, you arrive at a very important place for actuaries called Staple Inn. I sort of regard it as a bit like, how many Harry Potter fans have we got in here? So it's a bit like Hogwarts, really, when you get in there. But it's a very special place for actors, and we use it a lot for presentations, professional programs, and it's an important place. And you can visit at any stage you want. Even if you come to London, just let us know and we'll show you around. So a very prestigious and august professional body, and there aren't that many large actuarial bodies in the world. You would have heard about the SOA, and the IFOA is there as well. So the others are smaller. 32,000 members across the world. We're a very global organisation now. 10 years ago we probably weren't. We were quite UK focused, but now we have a really important global reach. And of those 32,000 members, about half are student members. So that's people who are not students at universities, but students who have graduated from universities or haven't even gone to university, but are students of the IFOA doing our professional examinations. And we offer those almost everywhere in the world. Kieran, do you want to say a little bit about it, because this is your area? So this is a snapshot to share with you where the IFOA members are working across the Asia region. As you can see, predominantly most of our members are working in countries like Singapore and Hong Kong, and that's because a lot of global organizations are headquarters in these cities. But increasingly we're seeing a growing number across the region, particularly in Malaysia. We have a very strong and growing number of students joining the profession. And if you are interested, we have the snapshot of our members in Thailand as well. It's small at this stage, but we are seeing a very strong growth in this area, and we hope that one day you will join the family and increase the number of student members we have in the region. And here is again to give you some flavor. If you're looking for internship roles and where potentially areas of interest. My background, I'm not an insurance actuary, so I'm an investments and risk actuary. So again, slightly to the wider field, I can share a bit with you as to what I did. So we're looking at how we can manage the investments of pension and insurance companies, so that in the future the pension funds they have the means to pay out in the future to all the pensioners. So the investment section is important as well, because we look at managing the risk of the portfolio,
and we look at providing them with all this analytical calculation behind the scenes. So investments is another area that you could potentially look at in the future when you're thinking of internship or graduate opportunities. Here in Southeast Asia, as you're aware, most of our members are working in insurance, but we are seeing a growing number, particularly in general insurance, healthcare, for example, risk management, and wider areas. So that leads us on to the next slide, looking at wider areas where you can consider going to banking, micro-insurance. So Takaful, it's Islamic insurance, so that is very popular in countries like Malaysia, Indonesia, the Middle East, and we have big teams of actuaries working in those spaces as well. And tech companies, of course, in data analytics. We have actual graduates working for Grab. They are not drivers, don't you worry. They work in the analytical team, the analytics team, looking at where to send passengers and drivers to, what are the peak prices to charge. So it's very interesting and different ways where you can apply your stats and your mathematical skills into making sense of the numbers. So it's very interesting. Perhaps Simon would like to say a few words as to what he does in the social security space. Again to everyone. Yeah, just a little bit, before I talk about that, a little bit about my background. So I qualified a long time ago in England, and this is the third country I've worked. And one great thing about the actuarial profession is that it's internationally recognised, so you can end up working anywhere. So I started my career in the UK, in London. I then worked quite a long time in Geneva, in Switzerland, and now I'm working here in Thailand. So I feel very lucky, but also that's what the great thing about the actuarial profession is. Also allows you to work in different areas. So I mentioned climate change. I do a lot of work on climate change, and the Institute supports a lot of that work. So areas that you think are very important. There's also a possibility to really develop in that area. But I also wanted to talk a little bit about the project I mentioned in the question earlier. So this is a project that shows how important actuaries are, because the actuarial profession is really a profession that is respected worldwide. The other advantage you have is there aren't many of us. So for every one actuary, there are 70 accountants, for example. So working in social security, one of the biggest challenges we have is actually finding social security actuaries. And that was my point earlier, is trying to get professions, universities and others to develop social security actuarial work. But the principles of the work and the studies you're doing are relevant for social security. So it's not a huge change to move from one sector to another. I started in pensions, I was working with corporates, and I moved to social security. I'm pleased I've done that. So just a little bit about the project at the SSO. So this is a very new project. My job is actually, I work for the International Labour Organization. So this is part of the United Nations. I worked for them for 7 years in Geneva. I work for them for now in Thailand. So half of my work is with the ILO, and the other half is actually financed by the SSO, working within SSO offices. It's a privilege for me. I think I'm the only non-Thai person up there. And this is a great project, because the aim of this project is to ensure that actuarial work is developed within the SSO, and that at the end of the project, this is a centre for excellence, not just in Thailand, but for the region. So just a little bit on the type of work we actually do, and I'm going to also ask my colleague Gin to say a few words as well. Is everything related to social security? So what does that mean in practice? Well, here's a question to you. What is the oldest person that's ever lived in the world? Anyone want to know the oldest someone has lived to? Any guesses here? What's the oldest person that's ever lived on Earth? How old were they when they died? It's a woman. It's a French woman.
116, anyone else want to guess? Higher and lower than that? 140. Okay. Okay. So the actual answer, and it's an interesting story if you look at it, 122 was a French woman. And the reason I ask that question is some of the work we do is related to the retirement system here. So mortality projections, how long people in Thailand are going to live to. And there's a lot of debate, we talk about medical technology. A lot of people, well, two different opinions. Is 120 or 122 the maximum anyone can live even with medical technology? Or will people end up living to 130, 140? Now obviously for us, that makes a big difference in our projections. So that's one area looking at the retirement system, sustainability. The other area is the medical system, and here it's a good medical system. But in a lot of countries, traditional illnesses have decreased. Death in childbirth, child mortality has decreased. Things like diabetes are increasing. So what we're looking at is projecting that going forward. We have a workplace compensation fund in the country, and we have a system where the contribution rate of employers depends on how many claims they have. So work related to how that is set up. The investment funds of Social Security, how should they be invested? Well, you need to project things going forward. So it's a real practical area of actuarial work. As I said before, the great thing about our work is we actually make a big difference to society. One of our projects is improve Social Security coverage, so we get covered people who aren't in Social Security at the moment, the informal sector. And again, our actuarial hat comes on again, you know, what mortality will these people have? What illnesses are they likely to have? So what we're looking for is actually to develop the actuarial profession, Social Security work, and the actuarial profession, the role in that. We hope to work with MIADO going forward doing that. Very, very briefly, before I give it again, the other part of my job is actually working in different countries in the region. So the International Labour Organization carries out actuarial work in the region. And this is something that before was just done in Geneva, and this is the first place outside Geneva that we have an actuarial services unit. And we're going to need, over the long term, actuaries here, student actuaries, qualified actuaries to work with us on these projects. So this is a little bit, and advertising as well, is we'll be working with Thai actuaries on these projects going forward, again, maybe on health, maybe on pensions, maybe on disability, maybe on actuarial training in other countries. The map we saw there were some countries in the region with 10 or 20 actuaries, only maybe 1 or 2 qualified. So this is also a possibility career-wise for those of you who are interested in this area. Anyway, I've spoken far too much, so I'm going to pass the microphone to my colleague Kim, who's IFO member, and he'll talk a little bit about the work at the SSO. Thank you, Simon. A little bit of background about myself. So I actually graduated from this faculty. I studied actuarial science with Wellington University before going to Harvard Watts and coming back here. So I worked for SSO, Social Security Office, for about 4 years. And I think people have listened to a lot of English, so I'll switch a little bit to Thai, and some are falling asleep. นะครับ ก็ทำงานนะที่ทำงานมาประกันสังคมมาประมาณ4 ปีแล้วก็คืองานประกันสังคมเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีแพ็กเยอะมากนะคือเราทำเนี่ยเราครอบคลุมผู้ประกันตน14 ล้านคนเราไม่ใช่แค่คนแบบทำตัวเลขแต่เราคือคนที่ทำตัวเลขไปเสนอบอร์ดบอกว่าทำไมเราถึงอยากปรับปรุงสิทธิประโยชน์พวกนี้ทำไมเราถึงอยากให้ระบบครอบคลุมคนกลุ่มนี้เพิ่มเราเป็นคนทำนโยบายโดยตรงว่าเราอยากเพิ่มสิทธิประโยชน์เจ็บป่วยเรื่องนู้นเรื่องนี้เพราะอะไรเรามี evidence ทางด้านการวิเคราะห์ข้อมูลทางด้านการทำประมาณการตัวเลขต้นทุนค่าใช้จ่ายที่งบประมาณของภาครัฐที่เราเก็บภาษีคนลูกจ้างนายจ้างรัฐบาลเข้ามาเนี่ยว่าเราอยากไปใช้เรื่องไหนในพื้นที่เราจำกัดเราบอกคนอยากได้บำนาญเราก็จะต้องเจอกับเราส่งตังค์มาแค่นี้เราอยากให้ได้เยอะก็ให้ไม่พอมีวิธีการยังไงที่จะสื่อสารหรือปรับปรุงระบบระยะยาวให้มีทั้งตังค์พอ
แล้วก็คนพอใจแล้วเราก็ยังออกแบบระบบที่มันสามารถเรียกว่า redistribute รายได้ไปได้ว่าเราออกแบบได้นะเรามี power ขนาดที่เก็บตังค์คนเงินเดือนเยอะๆสูงแล้วก็กระจายไปให้คนที่ต้องการความคุ้มครองทางสังคมคนที่มีรายได้น้อยๆก็ได้โดยการออกแบบสิทธิประโยชน์ที่แบบเท่ากันหมดอะไรแบบนี้นะก็มีอะไรเยอะๆทั้งสิทธิ์คนเวลาคนมีลูกสิทธิ์เวลาคนเสียชีวิตคนทุพพลภาพเนี่ยตรงนี้ก็จะมาตรงที่ฝั่งคณิตศาสตร์ประกันภัยเป็นคนออกแบบหมดเลยเพราะนั้นงานตรงนี้น่าสนใจมากแต่ว่ามีอยู่ก็รวมไซมอนตอนนี้เราก็ทำกันอยู่แผนกมี4 คนเพราะนั้นภาครัฐเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนนะซึ่งอนาคตเนี่ยเราก็จะมีการแบบปรับปรุงตอนนี้เราปรับปรุงโครงสร้างครั้งใหญ่อยู่ในกระทรวงเพื่อจะสร้างตำแหน่งตรงนี้ขึ้นมาเฉพาะในการรับแล้วก็ทีมการสังคมก็มีงบเยอะที่ไม่ได้เฉพาะจ้างราชการแต่ก็จ้างพนักงานทางด้านฝั่งลงทุนการสังคมก็จ้างฝั่งลงทุนนะเงินเดือนเป็นแสนแล้วก็ฝั่งคณิตศาสตร์ประกันภัยด้วยก็มาเล่าให้ฟังครับ Great. Well, thank you very much indeed, both of you. That's very helpful and interesting. Thank you. So let's crack on. I know there's food waiting, so that's always difficult when the door is closed and you can't get out to it. But so just going the wrong way. I mentioned in the earlier part of the speech the way in which our lifelong learning offering for our members is developing. The understanding that we perhaps don't do as much as we should be doing in the data science area. So we're launching this data science certificate in April of next year, which will be an online distance learning program. So it doesn't matter where you are in the world, you'll be able to study. It's going to be about 100 learning hours. So that's what, 8 to 10 weeks with a certificate at the end. So there'll be some assessment around that. More information about that as we close on our chosen partner. We're not developing that entirely ourselves. We're going outside to a third party to assist us with us, but we're providing the actuarial content to that. So that's exciting, and you and my team in Oxford are working on that. Okay, so let's move on to the professional examinations now, because that's obviously something that's very relevant to all of you. Whether or not you're... Have we got any first-year students here? First-year students? No. You're all first year. Oh, well, brilliant. That's great, because I can then tell you what I'm saying. Because I say that sometimes, and there's no first-year students, they're all third-year students, so it's slightly different. But anyway, so on to the professional examinations. So you'll probably have heard these terms fellowship or fellow and associate, and I just want to say a few words about that. The IFOA have now made the designated qualification as the first part of it as the associate. We're actually making everyone who joins after the 1st of January 2019 qualify as an associate before they're allowed to move on and qualify as a fellow. And I'll explain what that means in terms of the examinations. So qualify as an associate first, then you qualify as a fellow. That other qualifications, the Chartered Enterprise Risk Actuary, CERA, is something you can do on your journey through those professional examinations. It's our recognition that risk is becoming an important area. We have a number of actuaries who are chief risk officers in large organisations. That's probably a little bit further down the road than where you are at the moment, but it's something just to keep in the back of your mind. Okay, so you have got 4 exemptions on your Actuarial Science Bachelor's Programme, and those are in the core principles area. That's the ball on the left-hand side there. You can see there's core principles, core applications, and then specialist principles and specialist advanced subjects. So for an associate, you need to complete all the subjects in the core principles and then the core applications. The 4 subjects that you've got exemptions for are in the core principles area. And there are others that your university can apply for, which I mentioned also, and your academic team will be working on that, looking at those exemptions for those other subjects. So you could, if you had maximum exceptions, which would be 6, have nearly all the core principles except 1 that you can't do. No university can do the final one, which is business management.
and that's because we feel you need some experience before you can do that particular subject. The core applications, there are 3 subject areas there, and you need to complete those 3 in order to qualify as an associate. So if you get 6 exemptions in the core principles, then you have 1 more of those to do, which is the business one I mentioned, the 3 core applications, and then you can qualify with your work experience as an associate. That's a recognised actuarial grade, if you like, for want of a better word. And then moving on to fellowship, you need to complete 2 specialist areas and 2 specialists advanced with an additional year of work experience. Okay, so 6 exemptions gets you all past the halfway mark in terms of qualifying as an associate. That slide you won't see, but you've all got the pamphlet in front of you. So what we've done is we've put together what the subjects are and what they look like. So I'm not going to go through that because you will be able to see it in any depth. But that is the route to qualification, both as an associate and as a fellow. What we've done on this slide, well, we'll leave these slides with you, by the way, so you can have a look at them. But we've just done that mapping for you. So the university modules that you'll recognise on the left-hand side and what they correspond to in terms of the professional examinations with the I4A on the right-hand side. And I'm sure you will have progressed and done some of those as we speak. Okay, so once you've finished from the program and you've graduated from your program here, then you will start to complete the remaining of your examinations with us as a professional body. You will obviously claim your exemptions, depending on those that you've been awarded, and then you will carry on with the professional examinations. So just that you know, there are 2 opportunities to take professional examinations each year, one in April and one in September. And there are examination centres all around the world, so you can take those exams here in Bangkok. Sorry. Just to add quickly that the exam centres we have now do include Bangkok, so it's at the British Council in Bangkok where you can sit for the exams every April and September. Okay. Great. Now, you're used to having all the support materials provided for you by the university for the exams that you take here. That's not the case necessarily with our professional examinations, but we do use a company called ACT-ED. You can see the link there. That's a company that's part of the BPP organisation, very experienced and well-known global provider of learning materials. And you can purchase those materials from ACT-ED to support your learning and your practice in doing the examinations prior to taking the exams in the April and in the September. General information about careers on the I4A website, and also really important for you as you study the additional exams you need to qualify. We, on our website, have all our past examination papers, the past marking guide, so you can see how marks are allocated to particular questions. And in addition to that, the chief examiner for each subject writes a report on what was answered well in an exam paper and what wasn't answered so well in an exam paper. So even for the exams that you're doing here at the university that correspond to our own exams, you'll be able to see what some of those past papers look like as well. So it's a really good resource to make use of as you progress through the examination route. Karen, do you want to say a little bit about that? Yeah, and this is to share with you that every year I4A organizes an Asia conference, and it rotates to different cities each year. So next year it will be held in Kuala Lumpur in June. So if anyone's interested to participate or to find out more, do get in touch with us, and we'll share further details closer to the time. We did the conference in Bangkok last year. And it was a great success with many participants from the Thai market joining. I'm going to leave it on that slide there. Okay, that's all we want to do for now, because you're first year students and you've got a path to progress on your university studies, and that's important.
you know that you've got 4 subjects that you've now got bagged, so to speak, and I would encourage you to work really hard to attain the required marks to gain an exemption in those subjects. So if there's any questions that you've got at all, you can either ask us now, or we're going to be here for another hour or so before we have to leave for the airport. And we're very happy for you to come up and ask us any questions that you've got. So has anyone got any burning questions they want to ask now at this particular point? Should I prepare for another 3 exams that are not in the end credits, like CS2, CM2, and CP3? Like when and how should I prepare for them? So my advice to you at this stage would be to just focus on the exemptions that you've been granted for the program. So really, you want to make sure that you get the required marks in order to be able to gain that exemption. The mark you require for passes in those subjects may be different to the pass required for your university studies. So what we do is we appoint, and we have appointed what we call independent examiners that will look at your assessments, your examinations, and will make sure that they're an equivalent level to the RFOA exams. And depending on the paper, they will set their own pass mark for granting an exemption. So my advice is concentrate entirely on those particular subjects rather than starting to think about the other subjects. There's nothing to stop you joining as an RFOA student and taking those exams in April and September if you want. The CP1, CP2, CP3 are best done after you've got some experience of working rather than doing them while you're at university. So focus on what you've got. Anything else anyone wants to ask before we let you have some lunch? Because we did say we'd stop at 11. I think to add to the point on the exemption subjects, as you have seen earlier, it's mapped to individual modules or courses taught at Mahidol University. So you need to make sure that for those subjects, on average, you score minimum above 65%, 70%. So that would grant you the exemption, or you might be eligible for exemptions if you were to meet those grades. Yeah? Okay, so for example, if you look at the microeconomics paper, so the economics paper, actual economics paper, so you make sure that on average, those 2 papers, you score more than 65%, 70% to gain that exemption. So what that means is that you don't need to sit for any external exams. You just make sure that you study well and make sure you get those marks and grades at your university. And then when you graduate, you will be eligible for those exemptions if you meet those marks. Okay. Yes? So that's actually in Thailand, they were only in some subjects, then they can have like some of it for exemption. Correct, yeah. So say for example, you have done well in the first 3 equivalent actual exempted subjects, but not for the business economics. So this means that you may get 3 exemptions and not the full 4. Okay? And then if you look across, say actual statistics, let's take that as an example, you have it mapped to 4 subjects here at Mahidol University. Some subjects you may score 70, some you might score 50, but make sure that on average, all these 4 that equates to 1 subject of the IFOA, that you meet a minimum average of 65%, 70%. Okay. There are some changes I was told by Kun Pirot that we will have to make 1 or 2 of the module changes because it's reflecting the wrong number. But we will circulate these slides to you so you have the latest information, and if you're unsure and have any questions, you can reach out to us or approach one of the members. Is that clear? Yep. So should we have some lunch? Okay, thank you. Thank you very much, everyone. And before you head to lunch, we have some goodies here as well, so come along and grab some.